Mua korinito, lona mtau po lima. Fai mua, se o atu le toe fai upu. Mawale le tu lau tasi o, baltas. Mawala tu se langa sa ameli. Talo mo fai tauina le fiong pa ia le atua. Le atua lo mātou tamā, o mātou te wala au lo sofa pa ia le nei tu la. No whapena na mātou su e lau kanona. Le atua e uilawa na mātou loe tu si e le mātou ngana. Ai whai na tā lawa na mātou marama lama iai. Mātou te mana mia so sani le ngang pa ia. Ni whapena na whamatara loto ia te mātou upu mai lau fionga. Whamarama mai nei mātou te mulimuli e pē ma whai alo fina ngalo. Ia mātou maua le awa noa. Whamunia mai whai tauina lau fionga pa ia le nei tai au. Lau lawa suafa Yesu. Amen. Mua korinito i lima. Fai mua se iwa atu le toe fai upu. Ua sara lau le tala o ia te o tou fai taanga. O le fai taanga whaapea. Foi e le ta ua inu ese. Ina ua fai a vale tasi. I le a vā alona tamaa. O hau foi, o lole ia te o tau i le tino, ia te o tau, aua ia te o tau lo loto, o umo ono whamasino i le na whaia mea whapena, le nā mea pese i ua oi ai lava. Tau te tuina atu ai le ua whapea i a satani. E whano ai le tino, ina i e sao le anganga i le aso o le ali o Yesu. O le mea lea, ia o tau whaate e se ai le mea whaafete tuai. Ina ia vea o tau mapalunga fau. Ona ua le ai o se mea whaafete ia te o tau. A wāfoi o Keriso. La Tatou Paseka, ua fasia mo i Tatou. Ua o tusi atu ia te o tou i lau tusi. Aua tau te whewai ma e whaitaanga. A o le nei, ua o tusi atu ia te o tou. Ai se tasi ua tau usoina, ai whaitaanga. Pe mata pea pea, pe ifo i tupua, pe anga tele, pe ona, pe whaumea, awa lava nei tau whewai, awa fo i tau te ai whaatasi, ma le ua whapena. Masuma tolu. Tauna ia lofa le tua, whamunia mai whaitawina, o lana fionga pa ia i le nei tai au. Lo mātou tamai o le langi, hua mātou taunu o mai le taime le to iaise loto stangata e whaia. Pe tai e mate, e ae o mātou ulu, whanono manu i la ua fio, o le tupu o tupu ma le ari o di, mai se o le mātou whaola ngā le lei. Whetalai oea e mātou whalongolongo. Whamunuia e lau mea whainga luenga, whauu i lau mea whainga luenga o tūlai nei, tae au, e vai ma whatau waa. Pe tai o le tumu mai a te o e whatumu ina, whaatoa ina e ala i lo fina ngalo, tusa marau o fionga o lo suafa Yesu o mātou wole wala au toi nei. Amen. Ia o la tatou watu loele, tatou au tu wai ia,
ia remote ma mea technology au alata mai foi to'ana i tai au lenei. O le tatou autu i tai au lenei. Se fai tau mai tatou autu. O Keriso lo tatou Paseka. O upu ia le apostolo Paulo i le Kalesia le Korinito. Whamanatu ai kia Korinito. Wa tele me tutupu ia wa tutupu mai e le whetau i o ngā ruenga ma le Kalesia. Pe tai e tasi ale mea na saua ina whaavae mai ai le Kalesia. O Yesu Keriso lo tatou ari whaola. Mai se o taimi ne o tau saminga o le Paseka. Wana o Keriso al tatou Paseka. Can you say amen? Yesu lava tali. Christ, our Passover. Ia na ua tatou iloa le sauninga leo le Passover from Egypt. Taimi foi le na fasi o tia ai unu matua. E soto es fulma le lua. Fai upo es fulma le lua. Fai maile fai upo es fulma le lua. Ao le po ana nei o te aluatu, o te ui atu ai. I ai kupito. Ma o taia unu matua uma. Mfa o le oti. Sauro mar fai upo es fulma tolu. Peitai. Au va ai le toto. Ona. E avea le toto ma fai longa ia te o tau mau. Le tua iova. Au vai atu le toto le ua umana ngingi i pou e lua fai totoa ma le lau whaalava. Sa uro le a ngelu le oti. Mai, au vai atu le toto ona oua. Ona o so sopo ai lea. Passover. That's why that Passover feast. So le toto now, you know, ua levana feoki uma ia kahaka ua. O whianga tuai 4,000 years ago. Au le toto le na. O lea lava effective al tai au nei can you say amen. Le toto lea o tama ima moe. Fai mai au vaai atu le toto na. Fai ma fai longa ia te o toma. O Yehova, le tua. Lea lan tato fai longa na po peitai. La tato watu. E me watu pu ya Korinitei. Fai tau mai tato ma watu. Mua Korinitei lima fai poe fitu fai tau ia. Ki a toa lea o Keriso, o Yesu. Wa esele mele wa sawa ia Korinito. A le la tato watu la fai upuna. Na tato la tu me wa tupu vanga mo muole. Tato launga. O le mea tau o le palunga falawa. Ino o le mea tau o le areto e le whawheteina. Le na fai den tato talia na po. E rei se fefete tu iai. Aya, e rei se fefete. Peitai. Wa iai le mele wa tupu. Wa lulua i e Korinito, e satani a Korinito. Ia le mea tau o le whawhewhete i titi. Fai tau le maulea, fai poe ono i a. Fai mai le laina mua ana, fai mai e le tusa lo o toua. Lo o tou mita. Sa masani ana kere excited tangata i le suafa o Yesu. Sa to tele ama tumu le kales. O le kalesia pito to tele alea. I le taimi o Paulo le apostolo. Le kalesia le Korinito. Ale me watupu. Fai mai wale tutusa lo tau mita. Wa ese le mea laua. E loa lo tau sava vali mai. Pi Israele mai wa lunga ulu. Something is wrong. Wale e fetaui. In English, in mita, would glorify. They've been glorifying the name of Jesus. Sama sanina vivi. Ma ala langa ile swafa o Yesu. Ale mele wa yai. Wasuia. Wale tusalo la to mita. Wa vai tu tanga tape wale tu fia. Tau le swafa o Yesu. Wa esse le me wa yai. Ia lotole o tangata. Fa mai le apostolo. Tau te lei loa ea. O sea, se mea whaafifete titi, ua, whaafifete na ele palunga whalawa. O le palunga whalawa, o le ata o le kalesia le atua. Peitai, wa sau wai satani, sau lulu ai lea, le mena tau o le mea whaafifete titi. I o tato ilo le ia a palut whalawa.
Ka unga iaile, ia le kanga suka, kanga whalao maka, ia o le poloka paka, tanga masima, ke rope alo le masima. O ke le parua se whalao, o ke le rope alo le masima, ia alu ele whamususu, o mea atoa. Ai pe tai o le whawhewhete titi. Stama i tanga, stama a little package, me tau o le whewhete. Ai alu, ele alu uma i tonu o le palunga whalao lea. Whapena le whainga satani le o whaia i ako inito. Stama i lulu, e iana i tama i mea la iti na lulu tonu o le kalesia. Wale toi tutusa ile la to tapua i le tua. Amen. E me te ilo te mua get excited. They look forward. They o mai le lotu. They o mai whamantunga tau sambinga o le paseka. O vea tuana pova pia. Oh, God. O e mai ale whi au lea mo reso tai atamine. O vea tuana pova ngau atato. Thank you, Lord. Amen. E la le me titi lewa. Pe rufo ya tato. Ya. Ai fa me tau da solne. O le upo le atua le. Kako play male ngore o Paulo. Wow, le tia le Paulo. E fa fefete. Fa fefete ina le palunga falawa to amen. Le o le so I don't but the verse there. Verse 8 fa tau ia. O le ala o le fesili. O le ala le me whawhewhete i titi lena. Mantua. Na lu lo le me le whewhete titi le tono o palunga whalau. O le o tue taua o le mai whawhewhete i titi. Au o taua lea. O le mea whawhewhete tuai. Wa koe fo i ale o langa. Ilea. Le o langa kuai. Me kuai kaimi o lau langa. Me na fa ba me fa fete tuai. Ia vai la wala me fa fete tuai na tau mai lunga. Ole loto le anga malea. Malea mi o le anga. Tuai le mi o le anga ia wai mafua mai ilea. E mafua mai le loto. A le anga le loto. Ia vai e fa ngau mai a mea. A o me le anga uma. E te le pe o le tamino i fete. Anga le pau. Na sea mafua mai le loto. Ska pinga ko lua e meni e le sau. Au ato te popole o tere o fai ato tatou. O korinito le fa matala atu so le o fare e men mai tatou. Fa mai o le loto le anga malea. Malea mi o le anga. E le ata ko va ver se a e ingo sia ia mo ka ikare ku. Ai mai se o remba ko mai ata ko kai kai. E play marka kai au play minga ma ko. Foi lá e fala, amen. Olha, me le fa fettina, olha, le fa fettina, olha, olha lotto le, ma le fa maun. Me la gana le ba wen northwest, ele le loco, coi fa maun, takata. Man, ian ba lo sul fa amen. Let's talk it. Le loto le anga le e ala fa pelo leo o le fight treatment o le leukemia peitai nei lo le leia pasta o le leukemia le fight treatment ai tu mai ale lau la he mai pasta le lau ai sea onda o te e manao o le leia mele peiole o pasa le va ku le songa e ala ngala le songa o ai fia malolo au e la kusa o ale lokoleanga wa fanga oe ai alanga e la bea o ro ku mele o koe pu ai alwese sei la vel vaenga la fi mai ku oe can you say amen ole upo le tua le ki fa ka ku ole facilita e ole ole ala le lokoleanga le ya paulo to ya tatou lo lokoleanga maybe not para el apostolo Paulo I want to talk it ia le mentality o apostolo meta o lo tanga mua fema a ole nei ua o tu ya te o to ai se tasi ua pele upunga ta ole ta usoina
brother in Christ. You are my brother. It's not, what's up, us? No. O le uso ia Keriso. E uso i ngā luenga le atua. Na yo uso ia I mena tau le tau toina. Hevai. E tau uso I nai mua na sa olea. O le whaitanga. Le tangata foi le o le sau le lotu. A toi alu a toi foi ai tua. O le la le whewha I me ma le vaenga la. O le vaenga. Se le vaenga le la. E o e whapenga. Lai. E te ngawina wat lua. E lua o langa lai o lai. O le o langa I. Ma le o langa I o. O le o langa I ngā I. Ma le o langa I ngā o. Whaitanga. You know what I'm le nonda lua ta olea. O le mape. Pepe. O le wari I nga wha Samoa. So le kuspa I Samoa. Pere I ropo ki Samoa. Aina o saudo upu taitasi. Man, these are the true Samoan inspired by the word of the Holy Spirit. Amen. O le mata pepe. O le mangule o le pea. You know, a lele mai le pea. Ke vai ia kwai fe kauiro maka ma le maka o le pea. O it's okay ia. Ha taimi e upe lo le pea la. Wa lunga bai. Ai u lalo le ulu. Lona winga. O tangata two faces. Ete ata tu nei ai. E u mai ro kua vai le muinga oe. Alo fai ngai fai fe au. Wa fianga ko mui tama ye lunga I. Tangaka wa fa winga ele tua. So le ai. Ele ungi pea ye lunga I ari me. O uso ya Keriso. Amen. Uso. Ale mata pea. Ke o Paulo ole ke fa makala aku ya Paulo mentality le ngata le ifo tupua amen ole a o kaulanga nga ngai fa vai lima ka pa la ula fa le anga malu ole tua ifo tupua wasili ye tupua na ilo le tua lena amen tele tangata fa anga le ole komakau right-handed, wale left-handed, wale right leg, left leg. Ale alu le muku ia mo me kaukala. Mo le fai kakala. Ke lo fa fetaia o sa mo la vea ke le melo le kaukala. E alu isi e kare si sa ure mai kala o fai fiau. Se vai mai kala nunga wa fiangi kala, wa fiangi mui ga ko mu. Me nga ta ure anga tele. Amen. Ore kasi le anga so le wakele anga. Wa halu ma me halu e mane nguk. Anga tele na o nga le wainga so le la fe wa I onga. Ai le ungi pia le ungi wainga onga nga. Ke pole a. Ai onga nga tanga fa pena le a mi o le kale si kornito. Ia ma fa me mu dia. O le whao mea le atua. O tiri o a mea le atua ngai whao. Aua uma le leia, whawhekai a coronavirus, wale ko ngia mai ko sfuduai. Ia korinito. Le whabaongi sfuduai. Ia pe kongi mai ho sfuduai. Ai mas kaulanga o mai. Lo le leia e pauro kaka whai sfuduai. Pai kaulanga e kare sia korinito. Ai a tau nei, leia fiafi. Ko leias, ko leisa apati. Play Marco na virus. Le fa maong. Fao mea le tua. Wale kase mea le lua. O kele yo mea na o fao. Ole. Pe me lo le lenga nga so e mai. Aua lava ne feoai. Aua foi totea. Sole. Aua feoai o uso ya Keriso. These are my brothers. You know, I wanna warn you about telephone. Ele upu le WhatsApp us, you know, mai sia o kari ile tuna, man. Ko kiki fa mai tuna ya WhatsApp us. I want to tell him, you know, ole us, mo ia le be fa popo le uso ya sa mo. Let's us. But ta ole machine gun or the AK-47 or the kaunga sia mangi malusi ole us. O ka ole usi. Ole machine gun. So find my lot tuna ya WhatsApp us o what do I look like? Do I look like a brother? Or do I look like a machine gun? And I'm all look we are, fiwe allo le all.
leanga loko, loko leanga. Ar fam tatlanga na le loto leanga, amen. Ah, fai te ita, fai te au. Leanga lo loto. Sa o i Vaasili lo maliu. Ua. Asi singa kui. Ia la kako. La kako. Loto leanga. Ata to watu melonga lua. Pole me muni muri ole. Tatou launga. Pole vaenga lona lua me ka o le palunga fou. O le palunga fou. O le palunga fou. E reise fefete tu iai. Ao le ale me tu iai. Ao le a fo le me ta o po le palunga fou. To lipa a fai pe fitu. Ia. E me fai pe fitu. O le me lea. Ia o toua. Fa tea e se ai ia lea. Ia le mea fa fefete tuai lea. I say, I'm not going to just remove it. Get rid of it. Why? Ina ia vea o toma. Ma palunga fou. E le ma faina fou tatou maftanga. Le ma faina fou e maua Yesu Keriso. Pea fa pe o la e fefek. La ke fea lua ia ma me fa fefek. A le o ilautanga. O kongo ropu lou. O le ropo fea. O kongo o kokingi ngai fai. Nga mo mongo yan me fa fefeke. So te alua a la ke follow akua I but I feel my get rid of it. Fa te ese. Amen. Fa te ese. Ia me fa fete tuaile. Na ia vea o toma. Mba palunga fou. Ala palunga fou. O Keriso la tatou. Ala tatou watu lo. Ole te riso tatou paseka. E fai tau mai le Ioane ono fai besuma de fa ia. O le fatua tua mai atia, o atia ia lea. Ia le ola e wha vavau. E matua le Ioane ono suma le toru wha mo le anganga le tupu ai lea. Tupu ai le ola. E mai o le anganga lea. O le angalo tino se mea aoa. A o upu o te whai atu ai o ringa, o upu a Yesu, upu ia. E mai o upu ia, o le anganga lea, o lea. O le ola fo ia. O le atatoru atu ai le winga, o le ola e wha vavau. E maua I upu a Yesu. La tatou fai tauro I lesi. La tatou fokusa il palu. E lima vai se fulu ia. O le ua o le wang. E mai e timu mai. Ke le koe vai a koe fo I di kimu lunga. A le ale mera o fai el timu. Ea. Fa su lea. Ia le lau e leo. Le ane tupu mai lau e lele. Wa fua mai ai. Amen. Saito fou. Seeds. All the new seeds. Wa to tongo ai la au. Fa mai fua mai. Sau le saito fou. Fai na fai e lore a reto le fa feteina. Me na tau o palunga fou, amen. Ma fua mai le timu. Ai fai mai o le timu le a next verse 11. E fa pe fo I aua. Ia le upu a le atua upu a Yesu. Fai mai ea. E alu watu ai lo ngutu aia. It never came back void. Ele foi fua mai le upu le atua. Le upu lea. Mele fai mai le apostolo. O le mele wa misi e ka e korinito. Wa misi ala tau le upu o Yesu Keriso. Amen. Excited tangata. Ile amatanga sa. Me foi na so le ofi I al farisa. O le kale sia preto tele ale kale sia le korinito. Tai mea lena vai ai o isi a Paulo, o isi a Peteru, po Kefa, ai o isi a Apolo le fai feau. Ole, sona la o le mea move vai fai feau. E move vai foi matangat.
A mama o le mea lua fefia, wa kou le kalesia, a le atu, a wo. He tola hiti ana i tangata na sa o ya Keriso Yesu, sa tapua ia Yesu. Ta tanda ta o ewo to toe, o le kalesia na la to building, ia the excitement, ia le glorify the name of Jesus. Fata ua ia le suafo Yesu. Mai lo leo Yesu, e fa pe fo ila upu, pe ia le timu le po le wanga le na luifo, fa su le la welele. Oregon, Washington, le upu le tua le wa luifo. Aua nei fo i fua, aya, e ba fua mai lo loto. Fa mai e fa su ai, o seed, o le a growing, la hola mai e fua mai, e ala i le upu le tua. Koe fo i ale excitement le sai ai. Swafo Yesu fia tanga te pepes. Toi titi ale ai se pese fa pitore la. Wa we masadi le fa pe wa ngalo no fa se pese wa ngalo. Te sau loa alu la to la. O fa tu te lo me te fia le pese fa to. E va ve tato wo to na. Male to na I lo ele ai amas. Fa mai ale upu le ale tua. Washington and Oregon, fa pe nai tatou. O le afiafi le nei. O le avala au tatou tia mai. We need a palunga fo. We need a new creation. First fruit. Matua tau saminga o le Paseka. O Keriso. O ewa taua ia te latou le suafa o Yesu. Tatou toe fo ia le palunga fo lea. E mana o mian tia mai. Vai tatou nai o tola itia nai o soi. O Utah, o Hawaii, o whaiasina try o nuna umati, le ua tufa tuai Northwest. Can you say amen? I say, Northwest, wa ola le afionga le tua, po le upu lea le tua, whawhetai tatou tai tanga lueng. Teach us, wa o tatou le upu le tua, whawhetai na yo uso, tu lai pu le la te tas, wa o le upu le tua, le upu la le tua, whai ia Yesu, e le foi fua mai a teau. Aya, fa suina le la welele o ato e kalesia. Wale to e panu nga falawa. A le la welele o lo iai le upu o le atua. E mana o mia le fiafi nenti e mai. O le atu lai mai. Fa unga ina tato olanga. Ua lata le fio mai o tato ori fao. As you see now in coronavirus, vai le tali le o sawe mai. O le pokalama le sa tangi. A mai le coronavirus, to e sau ma le resort, to e sau ma le me malo loa, o la me malo loa. Vaccine, not in the name of Jesus, not in the name of our Lord. O le atua o wha malo longa sili, a wa o le vaccine, ia vaila le o tangata, vai lainga ka vale la wa o le vaccine. A wa loka farisa, wa loka le me maua le upu o le atua, a tatou nei Northwest. This is the answer of our prayer. E saure le sona po e fia malolo. Au Yesu lewa a mai tato fai le sona tai aulene. He le ai se tali o le upu le tua tati. Ne fia fili nei o tato la unga ne fia. O sa fo fia ai. Ala tu watu lo le ava no tato tai tanga le fia fili. Fa umaina ma fai e mal tato vala. Remember, o Keriso o lo tatou Paseka ia soifua, whaftai.